Iya tabi peninga agi empai entu nyamai tu. Ku jaku ka laun becerita ngambi ke rekung tu nyamai agi tu agi ngerabul ngerabul ti ku sebut. Nadai ngachau aku nguji neruska beketu arap ka terang meh dinga kita au. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Taja pen tu empai entu nyamai aku enggau naka ulih ngenataika cherita ngagai kita ngambi ke bisi dinga pia ku aku tu uhh kita ninga utai tu uhh nya kebuah aku lemai mari baka nya pedih enda endur aku becherita. Nyadi sehari tu agi ke tu nganti meh lemai ku jaku nyebut ke tu ga tang nguji. Enti enda ulih ila kitai ngulang iya baru ga. Au nyau pulai ngagai cherita nyadi penatai aku ke sekali tu ninga ka nampung ke kita cherita Jabong ba tusun ke 12. Nyadi tusun ke 11 cherita tu. Deleka kaku naka. Bala sida payang, ukai payang aja tu, mayuh tu deh. Bala sida serumah, orang ke rumah Lichong, rumah Gerina, bisi enggau magang-magang sida nya. Baum ka ngambi anak payang ke nama lanjut pulai ke taban ke munsuh ke suba ke dulu suba udah sida tu nguji ngiga tang menda temu ke endur lalu pia mega munsuh ke laban sida dulu suba keterubah iya. Sida iya mujur bulih kenu ko kedua enda ulih nyadi tu. Nyau ka nguji baru. Sida tu nganti jabung ke enggau laban payang empu udah bisi mimpi enti enda jabung enggau sida iya enda ulih laban sida iya munsuh ke nangkap anak iya nya tegal munsuh nama gura pia deka mimpi payang deh. Betemu enggau orang ke bebulu. Nyadi, orang ke bebulu enggau iya betemu nya ingat kita ukai nulung Jabong. Semina bisi madah ke Jabong anembiak ke ada iya ke nama Jabong ulih ngalahka iya. Nya aja. Ukai nulung Jabong, enda nulung Jabong nya. Madah ke iya aja. Laban Jabong tu siku ari orang ke kering ba menua nya suba. Nadai orang ngelaban iya. Tang orang nya madah ke iya, uhh baka nya ko pun cherita tu. Nyadi kenu ku cherita sida ke nganti penatai Jabong nyau lama amat. Aum nya udah ka berengkah Jabong lalu empai datai. Ya. Laban ba aum nya Jabong ka nerang sida nama pengawa ke patut dikereja enggau nama upah ke diberi ngagai orang ke ulih ngambi anak iya pulai. Pia deka. Tang sida iya agi nganti penatai Jabong, Payang tadi, Payang Ngempaung. Nyadi nama deh, Jabong tu lama enda datai, hari nyudah ngalih. Ai mata bini Payang nya, Simbah, nyau beteritik nya. Laban orang ke dikandal, orang ke dikarap ke sida iya lalu enda datai. Sida iya ukai ke enda andal ke nembiak bukai sida serumah nya. Bela tegal magang orang dia bela udah bedengah munsuh. Tang nitih ke mimpi payang ka semina jabung ke ulih nya. Nya sida iya nyuka putus pengarap lebih agi payang enggau bini iya. Nya baru sida iya. Ngasai ke tanju tauka rumah ruai deh endur sida iya ke betunga bala mayuh baum tadi bisi berasai tak berayun asai iya. Asai ke deguyak ribut balat deh asai sepi sida iya. Nyadi sida pen nyau ngenung ke berandau enggau pangan diri. Nyadi maya nya payang tu agi balat nal iya tusah ati. Enda nadai entu bejako iya penyu merening bini iya, bini iya merening iya. Laban ke agi nganti nyu tunging-tunging orang bukai dia berandau meh meda penusah payang kasih meh orang deh. Meda penusah iya sinu meh orang. Nyadi orang ke bujang-bujang dia tadi nadai nya jaku sinu gaga. Mayuh ketawa sida iya laban dulu ga ditu upah ke disebut iya chukup manah deh. Tak jadi enggau lanjut amat lanjut tak dara tampun puji nya. Patut munsuh te enda nyadi nyerang kia. Peda kita meda iya lalu naban kia pama gura nya suba. Laban meda pemajik alah laban pemajik lanjut. Kenu ko. Sida iya sepi utai tak nyau berayut nyau berayun asai rumah. Bela malik betanyu magang sekali meh sida iya malik peda tak jabung ke datai. Nadai ga jabung nya bangat dep peda sida tegal tauka malik baka orang bukai enda. Endang baka jabung nya tang meh penatai iya tak berasai lain. Nama kebuah penatai jabung tak baka nya. Iya agi ngempat lima iko payang nya niki ke rumah ke iya. Iya orang ke baka payang ko aku tu. Enda beranyut, enda begusak, enda berayun rumah sida nya. Tang laban jabung tak siko aja niki ke iya, utai nya tak bisi berasai. Nya, jabung nadai ngasai ke utai nya. Sida iya. Nyadi sida bela. Nyu tegenung merening Jabong. Kenu ko. Jabong ke tama niki ari tangga bejalai nengah tanju tama ke ruai siku nadai meh sida iya ngelalu ke Jabong nya duduk. Kenu ko. Noh. Pia mega Payang enggau bini iya. Nyau betelengap merening ngagai mua Jabong. Enda tekangau ke Jabong duduk. Meda baka nya Jabong lalu bejaku, Apu, lama kita udah berandau udah berandau tadi unggal. Pia deh ko Jabong laban iya nemu Payang ke ngempu aum. Tak dunggal ke iya Payang. Angka iya malas tau. Palang Payang nya suba udah ngunggal ke iya ingat kita. Nya. Sekali tu iya tak ngunggal ke Payang. Dia bepayang lalu nyaut, Eh. Kami ke duduk ditu lama udah igat. Tang aum tu lalu empai berengkah. Nya meh agi beranti ke dik. Ka di laun ka di tengah malam datai tengah malam aum tu berengkah. Pia deh ku payang. Apu. Ika nya bekenya dunggal. Pia deh ko. Jabung, Jabung majak ngunggal ke iya. Nyadi iya nyau ngigat ke Jabung diatu. Neh. Orang bukai dia enda senutuk saut dua iko tu deh. Dedinga orang. Enti iya unggal tak bela unggal uchak ka nya baru iya senutuk. Tang tu enda Jabung ngunggal ke iya. Iya ngigat ke Jabung nyau berupai enda iya diatu. Kenu ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya Jabong lalu nudok kediri bah tau asai aku tak sebut dia meh utai ke ko dek dunggal ngambi ke bela ninga bala ke udah datai ditu. Au enti iya aku ke enti kita tu aku udah datai nadai utai nya de tangguh ke agi dunggal pia deh ko Jabong. Nyadi kenu ko cherita. Payang perlu angkat ngangkat kediri bediri iya. Nyadi meri selamat tengah hari pia deh ko Payang bejako enggau sida dia. Ngambi ke enda entu bangat panjai utai ke disebut aku tu. Udah mega kita nemu utai ke ka dipadah tang dep pelaba ka aku. Igat Payak Igat Jabong empai nemu laban kedua kali kitai udah baum suba iya nadai enggau. Nyadi kada iya ke bisi tu ngambi ke bela ninga au enggai ke nya ari tusi orang awak ke ninga utai nya dikenatai ke ari mulut ku empu. Nyadi bekenya ke tu aum kitai tu ke dibai aku endang sigi. Ka ngiga tauka ngambi anak aku ke ditaban ke munsuh rari. Nyadi dipelaba ke munsuh. Iya ke naban ke nya lari engka kering ah. Ukai tak baka kitai ditu. Nyadi ne tau enda bejimat kitai. Nyadi enti nitih ke mimpi aku ka pepedih kitai ngelaban munsuh nya tang laban Igat Jabong ke bisi enggau kitai sekali tu enti kitai tu bisi nasib engka kitai ulih tambi ke anak ku nya pulai. Nyadi nya kebuah enggai enda nganti iya ngambi ke bisi ke raban bisi ke bala bisi nyaga kitai ke bela enggau begiga tauka ngambi anak ku nya kin. Pia deh ko Payang bejaku enggau bala sida dia. Bah nya aja utai ke dikaum unggal nadai utai ka dipadah pia deh ko Jabong ga nanya. Agi unggal. Nyadi beketo ko ngambi ke bisi ke peransang ngambi kitai bela enda lembau ngambi ke bela besaup sama ka begiga ke anak aku ke taban ke munsuh nya ngambi kitai bela ransing agi. Tu janji aku. Sekali tu enggau enda baka ke dulu suba aku. Suba janji ngagai orang ke bujang aja. Nyadi sekali tu bayak ke bisi bini ka iya tuai enti sida nya tambi ke anak aku sapa sida tetaban ke anak aku nya rari ulih ngidup ngemai iya pulai nya meh. Dasuh aku jadi enggau anak aku ke nama lanjut nya. Au, enda patut ga sida ai mantul. Enti disebut ke jadi enggau anak aku lanjut nya. Kita ditu bela nemu, bela udah meda anak aku nya. Au taja pa mayuh bala indu-indu ditu ukai ngumbai sida ngena bajik ukai ngemaruh sida iya. Tang udah dep perati. Balat enda ukai ta rumah kami tu aja. Rumah-rumah bukai kenya mega ke bujang-bujang tang ngining-ngining anak aku peda aku ngelama tu. Nyadi tu peluang kita ngambi iya nyadi ke bini kita. Sapa kita ke tambi ke iya. Pia deh ko Payang bejako enggau sida dia. Apo manah upah beri deh nya unggal enti ba kenya. Au, nguji ngapa enggau orang tang aku enda enggau orang berebut ngempu anak dih unggal. Nulung aku tu deh. Pia deh ko Jabong bejako. Anang munyi nya unggal. Anang munyi nya igat. Pia deh ko Payang. Pama utai ke udah disebut aku. Aku enda narit jako. Ih. Enggai nyadi unggal pia deh ko Jabong. Aku laban ke ngasai kediri enda entu patut nangkup anak deh nya unggal. Tu ka enda nulung meda kita nyu bebai ke piring. Enti enda bebai ke piring angka aku tu lalu lubah ka datai laban enggai nyadi ga ngelanggar piring. Nyadi kira ne nulung meh aku tu mantu tang ni engka ulih bantu aku, aku sigi enda ga bangat kelalu ngelak kita enggai meda kita tusah merinsa. Nyadi enggau naka ulih aku meh mantu ba pengawa meh tu. Ni nemu dudi hari pegila lusa unggal aku kini bisi penusah tangkap munsuh. Au angka kita bisi ati manah ingat ke pangan diri ke udah betulung. Ulih ngelepaska aku ga. Ya, penusah tu datai ukai semina ba siko aja iya ka. Kadang-kadang ba kitai ke ngumbai diri empu kering ka meh nyadi unggal. Nya meh kitai enda entu tau kelalu jai enggau pangan diri lebih agi kitai semenua. Pia deh ko Jabong. Kenu ko cherita nyuka memirah mua Payang ninga jaku Jabong. Nya kebendar iya sindir Jabong nya. Jabong udah nemu utai ke ba ati Payang ke dulu ari tu. Kenu ko, nya nama deh. Malam nya udah aum nya tembu kenu ko sida lalu bela belelak nganti hari ke tawas. Nyadi ati tudah Payang chukup senang amat iya laban nya meh orang ke dikarap orang ke dikandal dalam mimpi pan bekenya. Ka Jabong nya aja. Iya ke ulih ngelaban orang ke nangkap anak iya. Nya bisi enggau diatu. Nyadi andal amat ati iya. Nya. Kenu ko cherita, nyadi maya sida ke tinduk nya dia meh Simah lalu ngangau ke payang ke bilik. Nemu kita Simah? Au Simah tu bini payang indai lanjut. Eh nama utai ke dipadah ke dik? Tu tak betunga enggau sida ka betunga enggau Igat Jabong ditu aku. Pia deh ko. Ih kitu dulu bisi utai ka dipadah ka aku ngagai dik. Pia deh ko Simah. Iya nama utai dipadah ke dik deh. Ih tak manah agi dik nyebut. Bayak sapa-sapa ke bulih iya. Tak asuh jadi enggau Jabong meh. Dik enda meda deh ngelama tu sida ke ngayau mulau. Jabong nya meh orang ke bangat pintar iya ke ulih ngalahka munsuh dini-dini menua tak nadai tan laban iya. Nya meda iya iya enda enggau peda bisi ulih kita. Ya. Manah agi tak tunjuk ngagai iya nadai orang bukai nya ngambi jabong nya ke teperansang agi. Tau enda jabong nya ke menantu enda bangat nyengala ke tuai deh. Dik jadi enggau aku suba enda meh biak deh. Lebih kurang ke nya takah seduai nya umur seduai nya enggau Umur jabung nya enggau lanjut. Pia deh ko. Simah bejako enggau jabung kenu ko bejako enggau payang kenu ko cherita. Tus mulut deh. Tak sengapa te sebut tepaka tumu manuk. Pia deh ko payang nemu kami. Pama utai udah sebut kami udah diperati kami ari dulu. Iya ulih jabung kediri aja nya ti meransang iya kediri aja. Lak semua bela begulai bekereja besaup ngambi ati sida bela teperansang magang. Nya kebuah aku munyi nya. Iya enti jabung nya amat kering tega ila iya meh ngambi nya ila nadai orang bukai deh. Pia deh ko Payang bejako enggau bini. Huh peneka di meh enti engku enda betul. Pia deh ko bini iya. Bini iya pan nadai mayuh jaku agi ngepai madah ke nya aja. Amat ga bini iya salah baka nya. Enti baka nya orang bukai nyu nendur ke empu magang iya. Betul bai payang nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya hari siti ka nurun nyadi ngasuh pangan diri bela ngedang mimpi sapa mimpi ke enda manah. Anang enggau laban tu nganyung nyawa, nganyung seput. Enggai kitai nyuk dengah orang. Pia deh ko bala sida dia. Nyadi pia mega payang pemisi ngena atai ke jaku munyi nya. Semadi nyebut jaku munyi nya. Tang jaku nya endang patut disebut sida ke ka nurun ngayau. Enti jaku nya enda disebut, enggai ke orang ke jai mimpi tak enggau nyau ngerampit dia lagi. Ukai semina iya aja ke rebah laban orang. Panjung mimpi kitai jai tang nyangkung orang bukai mayuh kitai ka ulih orang enda pia eh. Ha nya kebuah jaku nya patut dibantai. Nyadi tawas ari siti kenu ko cherita sida iya lalu nurun magang-magang mimpi manah magang nadai siko nyebut mimpi diri jai. Nyadi maya sida nurun Payang tu dipeda endang sigi amat kering. Baka suba taja pa iya udah tuai. Kering payang tu lebuh sida ke nurun ari rumah. Kenu ko nyadi Jabong nadai nunjuk ke pengering diri. Angka payang tu tak ngering diri amat angka meransang bala ke bukai. Kenu ko cherita pejalai iya. Tak ngigang-ngigang kediri, ngenjing-ngenjing kediri. Agi dua tiga hari sida udah nurun. Agi baka nya ko pejalai aki kitai payang tu suba deh. Amat tegal deh peda. Kenu ko cherita. Nyadi nyau bisi bebelas hari nyau ka menua puluh hari sida iya udah nurun dia meh. Pejalai payang tak dipeda sida iya bisi kejingka-kejingka. Nya. Kenu ko. Nyadi nyung rara orang ke nangkan payang. Bah unggal pia deh ko sida sidu sida kumpang sida langkau nya sida serumah empu nya. Lapa. Pejalai dek baka ke ka ke kejingka unggal. Eh, enda nemu unggal. Nurun ari rumah nyamai endar. Au, tak datai ditu nyu ke kejingka-kejingka. Nama tak enggai nyadi bai bejalai endar. Betih aku tu unggal. Iya ke tumbuk orang ngena sangkuh suba. Nya ke nyau berasai kejingka-kejingka tu. Tak asai ngentung-ngentun asai. Pia deh ko Payang bejaku enggau bala sida sidu enggau bala ke bukai dia. Apu nama nya suba sigi empai gerai amat-amat unggal. Eh abi nya udah alit kita ga meda ni bisi abi agi. Tang tu nyau lain asai tu. Nama kebuah tu tau beketu. Pia deh ko Payang. Nyadi kenu ko cherita nadai Payang tu beluli ke nya depajak ke iya bejalai enggau sida tadi nuju ngagai menua munsuh. Empai datai entara menua tu baru ka niki bukit entara menua dia meh betih Payang iya ke ditumbuk orang ngena sangkuh suba nyau nguyum. Nyau nyadi baru. Kenu ko. Dia mutai nya nguyum lalu baka ke bisi menanah bemata deh. Nyadi sida pengetu bedau ka niki bukit ngambih ke nya ba agi ba tengan bukit nya. Endur sida nya ngetu laban Payang udah ngasai kediri empu bisi pedis. Kenu ko dia meh sida bela beperening. Sekali sida merening betih Payang iya ke kena tumbuk sangkuh suba tak mirah lalu bemata nyau pambus benanah. Kenu ko Apu Unggal. Patut meda nya kejingka-kejingka nama nya pisa nya ba abi tumbuk sangkuh suba nya. Pia angka kini. Pia deh ko payang uji peda. Pia deh ko payang bejaku enggau sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida iya berati ku utai nya. Nyadi tak dekail kail sida iya. Iya ke selentang ke menanah tadi. Kenu ko amat pama. Enda entu ulih kaya lalu pedih endal tang sida iya ulih ngasai ke selentang utai ke menanah-nanah tadi enti iya dekail-kail sida enggau duko deh dek nemu duko pengayau bisi asai sangkut-sangkut reti nya bisi utai nya dia mengkang dia. Apu kada enda sangkuh sida nya rimpak dia suba temengkang dalam nyin. Suba nadai ga ngasai ke nya. Pia deh ko Payang. Tu engka nya kepuah bai bejalai pasut iya. Engka nya mai enggai bai kunyak-kunyak. Pia ga ko Payang. Huh engka amat nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita peda sida iya nyadi bendar sida ka ngulih ke nya. Pedih enda ngulih ke ngena duko. Kenu ko cherita, nyadi ka de luit-luit ngujung juko duko enda entu ka nyadi isi kitai mensia. Agi ga pedih enda ka ngeluit ngujung duko. Nyadi meda bekenya kenu ko dia mejabung lalu bejako, Eh. Kati ko kita ka ngulih ke nya ngena duko kita kada na bisi kebal. Unggal payang nya, dini nya ulih luit-luit enggau duko deh. Dini nya ulih kail-kail enggau duko. Pia deh ko Jabong bejako enggau bala sida dia. Sida nya telengap bisi ka ketawa, ketawa ka. Nya ninga payang nyebut. Ninga Jabong, ninga Jabong nyebut. Payang kumbai bisi kebal. Mulut sida nya dia ukai nya mimit. Enti iya bisi kebal enda patut ga sangkuh orang nya masuk kia suba. Pia ga ko bala sida ke bukai. Nya. Tak nundi orang parai laban jabung tu. Tak enda ngelala mensia ke bekebal enggau enda. Pia deh ko sida iya ga bejako tak enda meh orang ke ba mua. Payang nyebut penya sida ke betusi tang meh dedinga jabung sida ke nyebut munyi nya ukai ukai minta dinga payang. Nyadi kenu ko maya nya dia mejabung lalu nguji ngambi aul kenu ko. Nyadi aur nya tergaga jabung tajam baka semilo lunjung ga ujung gaga. Eih nyilu meda utai nya. Tegaga jabung tajam. Kerih ngagai bulu rarah bulu duko sida iya ukai main penajam kerih ngagai bulu besepul bulu tang baka nya mega semilo ke digaga jabung ngena aul. Kenu ko angka nya betung ka nama utai dia ku angka nya betung kering kini tang aul ku sida iya. Kena jabung ngaga utai ke tajam kena ngulih ke utai ke bisi asai ke utai mengkang mengkang ba payang nya tadi. Kenu ko dia meh jabung lalu nyungkit enggau nya tak sungkit jabung amat tak pambus eh nanah nya terpichit jabung. Sekali meh jabung meda kenu ko tak baka sempial nibung iya ke masuk ngagai betih payang nya. Apu ngal. Amat antu ka mensia. Nemu enda orang ti ke enda tau deh nunggal. Peda ditu. Ukai ta sangkuh mengkang ditu. Tu angka nya degaga sida iya ari nibung sangkuh nya. Kena orang numbuk betih ti nya suba. Enti sangkuh ke baka ke kena numbuk babi numbuk jelu nya. Angka amat enda masuk ba deh unggal. Pia deh ko Jabong bejako enggau Payang. Nyadi peda deh tu. Aruh iya deh tu ulih orang suba. Enti enda pia tembu deh dulang orang ngetu baru unggal. Pia deh ko Jabong. Apu. Pia deh ko ati Payang. Amat pama ku orang tu. Payang kenu ko cherita enda nemu deh empu ke kebal iya laban nya ke udah telih deh. Nadai nemu nempu kebal. Nyadi pia mega pending iya rintas suba. Ingat kita? Pending iya ke rintas suba. Pelaba ke angka duko nya pen ukai menya duko. Digaga ari besi. Kena orang mantap pending iya nya. Aa nya kebuah nya ulih masuk ba iya. Kenu ko cherita. Nyadi udah nya dichabut nyau berasai nyamai tudah jabung tang magi kejingka-kejingka. Kenu ko cherita maya nya ukai jabung ka meh nyebut jabung payang. Kenu ko cherita payang nyau berasai nyamai tang agi kejingka kejingka iya bejalai. Nyo nama deh jabung laban ke bisi ati sinu ati kasih agi tiga hari sida bemalam dia debai jabung deh kasih ka payang nganti ke nyu nyamai agi baru ngemai nya bejalai kenu ko. Nyadi ka meh payang nitih utai ko jabung iya nyu ka nyu manah enggau jabung ditu sekumang ke ba rantau jalai. Nyadi tedepajak sida bejalai udah nya ngambi ke pandak agi nyu enda berasai sida iya bejalai nyu datai ba menua munsuh. Nyadi betul sida tu tak ripih udah masuk ngagai ni bukit entara menua nurun ke baruh tak limpang ke kanan belama. Ingat sida tu dia enu menua orang ke naban ke gura gura suba ke naban ke lanjut. Tunga kia. Nyadi dipajak sida bejalai tak enda berasai sida iya meda rumah panjai orang. Kenu ko ukai ta siti nya aja rumah panjai enda jauh ari nya bisi. Rumah panjai bukai dipeda sida nya dia amat panjai ah. Enti tubuh ke mekang mekang enda entu ulih satup nya. Tang sekali tu bisi orang ke dikandal orang ke dikarap enggau sida dia. Kenu ko sida lalu dibai. Jabung bemalam dia nganti hari ke malam endur ka ngabas pengerapit rumah munsuh. Tumu sida datai. Endang baka ke ngelama tu umbas iya ari rumah munsuh laban nya engka nyamai dipeda kini sida lalu malam dia. Kenu ko sida maya ke sebedau hari ke malam nganti maya ke chukup endur sida iya ka mansang ngagai rumah kin deh ngabah pengerapit rumah sida bela kedunga dia. Nyadi maya nya Jabong ke bisi mimpi. Uhh betul menua ke tuju kita nya Jabong. Nya meh rumah. Orang ke nabanka anak payang. Nyadi perening ri iya ke tinggi datas din. Meligai iya nya. Dia enda orang nyimpan iya. Enti orang sengapa enda ulih mansang kin ngambi nya. Iya bala kita tu angka ka semina dik aja ulih ngenatai kerimpu ngagai endur nya. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau iya. Nya. Kenu ko cherita orang nya orang ke betemu enggau dalam mimpi suba meh nya. Iya ke madah ke semina iya aja ulih ngenatai kediri ngagai endur nya. Nyadi gura tu enti ka ngayung utai kin iya bisi utai digaga kena iya iya empu iya kin. Tang ku enda nemu utai sebut orang ditu utai kena iya empu enti udah Badu ngena nya, utai nya nadai dami iya. Kena iya niki nganjung ai pemakai semua ngagai lanjut ba meligai din. Iya enggai ngengkah utai nya dia enggai ke lanjut ngerarika diri tauka enggai ke orang bukai jai ati ngachau iya kin. Ha pia deh ko runding Gura. Ari nya Gura tu tadi agi nyimpan din sampai lanjut nya madah ke nempu ka. Jadi enggau iya baru iya ngemai nya nurun ke baruh. Ha nya ko runding gura tu suba. Kenu ko cherita. Nya nama deh sida ke bemalam dia udah meh apai tuai orang ke betemu enggau Jabong dalam mimpi nya bejaku enggau iya madah ke semina iya aja ulih ngenatai ke empu kin din meno orang nyimpan lanjut iya lalu bengkasak mimit tubuh lalu dani orang nya nadai dep peda iya agi. Nya baka kitai ke empai nyengala tinduk nya endang sigi orang ka madah ke iya. Ditu aku enda nemu orang tu nulung iya ke enda. Tang tu selalu enggau bisi dua kali tudah betemu enggau iya dalam mimpi madah ke iya. Kenyau keterubah iya suba betemu enggau apai iya ngasuh ngaga nama Jabong. Uhh tang enda nemu tu nulung iya tauka enda. Nyadi peninga ho sida tu baru nganti ba langkau pemansuh baru ninduk kediri dia ngetu meh nya nganti ngabah kin jam kitai udah madah chukup. Nyadi ba tusun ke ka datai tusun ke 13 kitai ninga iya nyadi ulih ambi jabong enda anak payang nya ka kena jabong jadi enggau nya ila ba tusun ke ka datai kitai ninga iya. Nyadi tusun ke sekali tu leka aku ditu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.